Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Februari 2021. Añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hotá bicí de tolla, mor háiya, mor háiya gán hoiyúm de ziyán, dóro dóro ziyán asé yían. Baki uin hoibólla bóliyore, firitir gán gaibólla, cómo uddá bicí hom maincótti. Hétolla bóliyore hín nohoiyore, báitta báitta goríyore, onoráttu arot buzí fara foribó, buijjó. NLD kuzeli ókkole miting goijjé, zará niki bandár bútore asé, hítara. Bandár bútore hoilé, Nefedor mazé beggúnoré ósiyore gór ziyánor mazé tará táikke, híyanot ósiyore góror dorza thala mari diyé táigi. Mazótte eddin thaim dil hoó de zar zar górot tete zogói hoiyé. Kiyóre bola zuri lora diyé. Tóile ar hodún nozaiyóre éçe tágil goi. Hítarar bútore uggúa gul uçí, tarar bútore uggúa faisala gorí, añáráre decót banaiyé, añára palimenot zai no faillé ki óiye, añára eddúror mazé hókumot solaiyum. Tarar uggúa héndilla sistemor uore uggúa tara komiti bañdí eddúror mazé solar. Eddúror mazé ehón asé de sorkar zibá asé, ibá de asé, accá, badam maddoli, mane hóraf manúic iín, iínoré de asé, piukca goró, iínoré de asé, iínoré saport nogoijjó, iín hóraf manúic, héinla eriya. Habos nelaiyé. Rengun thaimor mazé hóittor ganor uore hospitalottí serawe ókkol, nasma ókkol, suna furut ókkol, tara de asé giya di felaibólla bóliyore hotábattára hoó bóle, añára kédmot nogoríyum, añára juab di felair. Kédmot nogoríyum añára, añára de asé ham eri di felaiyum de motamuti. Añára hókumot ibár tole nogoríyum en hoi hóittor ganor uore. Hospital, sorkari hospital dhoóñr dhoóñr. Kolesor fuain, koles foredde héndilla 50 cánor uore kolesor fuain de asé, rastat neeliyóre hórtal gorér. Hañsá hañsá. Rasta bon gorí no. Ze ziyót asé yót iskulot hórtal gorér. Hínollá bári fodokkep, bári mozbuti de asé, cas goríbolla bári mozbuti point lor military. Honókka mamalar mazé hóñçiyóre fissá zon buzá foribó de íte zamarar mazé agottú baré bec zaibó, mumikká zaibó, ólla zu gorédde. Decóitta ókkole aijja 8 baze óite cúru goríyore, 8:30 baze fán sendafra goré hoçé, zar zar górot tete, thoin baijja. Felastikor zattú ziyán asé yían baijja, no faillé doroza baijjar. Ze ziyán asé zar zar góror bútore tete, adá gonthá. 8 baze óite 8:30 baze fán górot, íba har hókum, ó 50 cán kolesor fuain hórtal gorér hoódde, korib 50 cánor uore, tarar amor. Tarar ordar, 8 baze loite 8:30 baze fán ze ziyán fo yían baijjó, dec agagurar mazé baijjó, añára hórtal gorídde. Rohingya ókkol basi táiba bóliyore acá yó gorír, kucíc ó gorír. Allaye bekkúnore basai rakók bas. Military ye Rohingya ókkolore de asé 82-or kanun mozin ham gorí zaibólla lawakare de asé zimmadari diyé, immigration ottú Immigration ore de asé amor hóraf diyé, hotá order hóraf diyé, zattú ziyán asé yían loiyóre decót neeli guli fare de héndilla. Kar nelai do, héyant asé, 82-or kanun loiyóre. Añára híin loinné, Rohingyaye híin lonné, loile ki ar Rohingyar e obosta aijja. 82-or kanun loiyóre nelai do, bidecót asé de hítarare yó karwai goró, 82-or kanun loiyóre nelaibó, nelaibó, kar dibó. Ze ziyán fai yían dibó. Ekdom tara zaráttu niki tuthule kessú nai. Hítarattú NVC loi za foribó, kessú nai de hétalla. Toi zar zar zimmadari de asé tare mozbut goríyore goitto hoiyé. Immigration ore hoói diyé de ki, tuáñra zimmadari mozbut goríyore goijjó. Decótta iye nai na no fán, duk no fán. Mani mozbut goríyore goijjó mani tuáñra de asé NVC gat lorai lorai dóri dóriyore do. Aksar maincóttu de kessú nái. Ikebra ziyán asé yían lofélai baade kiyóre kessú noó de de no né ar. Te yá bekkúnoré NVC doón no né. Yá Ikebra ziyán asé yían loifélai baade ar kiyóre kessú noó de. Kiyóttu kessú nái yá Bormát. Insaran tinsaran ziín asé, indi insaran. Íino de asé kessú, bec issá maincóttu zoli giyói. Cótor mazé 15% maincóttu, 20% maincóttu asé né hoó zani. Toi hítara yó NVC loibó, zará attú atta dahái no faribó, hítara NVC loibó de. Decót zai faribó, goli faribó, tái faribó, NVC loibó de. Kessú zaráttu nái. Híin aijja decór bútore asé de, ítararé hól háito hoiyé de. Baáror gínoré yó hé mozin sóra gorí zaiba hoódde, hé mozin de asé kucíc gorí óre zaiba hoódde baáror gínolla yó. Immigretionoré hoódde ki tuáñra murkái. Rohingya hotár mazé de honó murkái cúkuriya goré de híin nái. Toóu murkái de asé ham goró en hoódde, daf gorí óre. Toi yar baade zaiyóre Nepedor mazé, Nepedor mazé zará niki tái giyói, hítarallai zeén hítara miting gorí habos nelaiyé, hítara miting goríyoré karwai decóitta añáráre MP banaiyé, MP banaiyé de tolla, decóitta añáráre bút diyoré doóñr banaiyé de tolla, añáráttu decóittalla ham gorí za foribó en hoódde óile, hítarallai héndilla security banaiyé ítara. Fijottí, military. Bormár mazé Facebook estemal nogoríbolla bóli MPTV hoódde zibá, sorry, sim asé, híbar net kaçi diyé. Facebookot mazé ekkán habos bácer, ziyán niki de asé, maincé Facebookor zoriya nuksan hár, en hoódde Bormár sorkaror torfottí, militaryr torfottí de asé, Facebookoré bon gorí raikké, solai nofaré fán, lekin 7 tarik fán February solai nofaré fán rakíbo bóli hoiyé, mogor maincé de asé VPN loiyóre solai félar. 7 tarik fán solai nofaribó hoiyé, bon gorí raikkíl, maincé VPN loiyóre solai félar, VPN loiyóre de asé zetará solai nofarér, bon gorí raikké net, hítara VPN loiyóre ham cúru gorí diyé. Security Councilor mazé 15 wán decé mozbut sóini goijjé dé eçé Cina, Racia yó fóñti asé en hoódde. Tóile cis yíanor mazé bári de asé, rocni aiccé, mogor ham no, hamot ode taráre support goré dé híkka, support goré dé dur. Taráre support goróinna. Zene fare ene. Cina Racia Bormár fóti sáñt de. Lekin ebar mazé hoódde añára decóittar fóti sáñt din de, Bormár sorkaror fóti no. Sáñt dedde hondilla, militaryttú nuksan no fán goríyoré. Sáñt dedde hondilla, military ze powerot asé, ítarattú nuksan no fán goríyoré sáñt dedde. Ham óibar asé, Rohingya. Guñça Rohingya tui zanon sá de ki, Security Councilor mazé 15 wán dec asé, permanent fañs cót wán dec ziín asé, hínolla bóli kiyé kessú gorí nofaré. Ar honó mikká ham óibar asé néki? Honókkan amor intu bar mikká neeloni nái. Hé hísabe Bormáye NVC dile, uitará NVCr uore oke goríyoré Rohingya zaile loi zaibó de, noóile durot tái faribó de, yían uitará NVCr, UNor mazé edún dec asé, hítara yó uitarár uottú zaiyóre mati nofaribó. Itarár uottú zaiyóre mati nofaribó. Bidu circumstance asé de, inor uottú zaiyóre mati nofaribó. Ítaró nize baze ham yíanoré gorí nodibó. Zindi bosór endilla rakíbo. Rohingya thémodo sára honó ekkán rasta asé, abodon ói nofaré. Tará yó honó añáráre endilla faribó de noó yá, mane dec yían tuáñráre, añára zeddúr kucíc gorí, ítara añáráre héddur kucíc gorí dibó de. Yían óibo de. Baki raká zeddúror mazé asé, eddúror mazé jonnote zaibolla guraguri ekkán rasta óibo, ziyánor mazé gura, fura Rohingya zodi cóhid ói gilé yó jonnote zai faribó. Kissú maincé moijjé de ítaralla sinta goré, cóhid óiye de ítaralla. Cóhid óiye de ítaralla maincé sinta goré ni? Cóhid óiye, alhamdulillah. Hodún maincé cóhid óiye de ítaralla sinta goré. Ziyata asé de ínolla honó sinta nái. Cóhid óiye de ínolla sinta goré. Hodún mani moijjé, mani moijjé, mani moijjé. Ar honókkan rasta nái de. Eçé de thíp kolom. Toi Ziín hátgana tátalaince mátalaince lekí zane híin loiyóre ekkána mani muijjé, mani muijjé en hoilé ekká maincé ítara sapót goríbo buli tháariyóre hoóde eri. Sikiuriti kaunsilor e hálot óiye dé óile honódin uddá Rohingyaye Rohingyar sóiyi cis ziyán asé yían nofaibóu dé. Honikiye goríyo di nofaribóu, héinla kanunó nái. Bidu anar dec ziín asé, hítara zikká fijjé híkka óde. Tui Bormár uzu diyán háillaga. Ikká ar óibar nái. Ikká mari mariyóre, mori moriyóre fúrai zoón gónor mazé laf asé dé. Moilleyó jonnotot zoón, basi táileyó gazi bonon. Uikká ar honókkan kiccú nái. Honó duniyaiye hítarar baáre zai hotá hoi nofaré. Héiyan. Baki Rohingyar hodún neta ókkol asé, ítara Rohingyar hotá nohoór, ya Bormár mazé dimokresir hotá hoóde, añárattú dimokresi kittú ladde. Añárattú dimokresi kittú ladde, hon dimokresi añárálla ki goijjé dé? Hóde insaniyotolla buli hoó foredde, toi zará niki héçe MP tempi kualai bát tát faiyé, ene kissú cueng tueng faiyé, hítara hoi faribó deri, hítara faribó deri, tará kissú faiyé dei. Añára de no fai, añára de no farir. Guñça koume no fa, guñça koume dimokresi kittú. Ji, ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gom laile ar uggwá báiyor hañsé share gorí do.